kedwu ki me cito ka cung pi Acholi i palament. Lacwec aye oyero wan macalo lwak kun calo watye ka wacone ni wakony kor Lacwec, wakony kor Lubanga wek litinowa mo tye i area i dog boda eni, dog boda eni ojulle, wek litinowa ojulle nongo lutela ma giribbe tye. Me acel, agago mito jo muteggi i cawa-ni. Ka ma myero kikwany agago ki iye me cito i peko ka mua iye-ni mito jo muteggi macalo Leonard Ojok. Eni jo ma myero wanenu, jo muteggi me kwanyo agago ki i peko ka ma tye iye. Lok me wibye pe lok ayot. Ka pe in itye ki ryeko, ka pe Lubanga okonyi, pe itimo gin mo. Mego Kwejani tye ki ryeko me lobi. Aleo oye! Matthew Obol oye! Edith Riweng oye! Yes. NRM oye! Museveni oye! Aleo bene bikwanyo gunya ni. Aya, NRM oye! Nego Beatrice oye! Wek angol gony. An aduwo ka ngol i cawa ni. Lubanga konya wek angol ngol ma otir. Ka itye i polo ada, wun weng wugoyo draw. Wun weng oloyo weng. Pien wun weng wutimo maber. Ah, amito akwany kare-ni apwo mego minista, won kom abic, kancila ma megi weng, wegi kome adek, ah, chairman NRM, lurem elders mo tye kenyo, apwoyowu. Apwoyo elders me Lapono, amito apwowu lwak me Lapono tin me bino i yomcwiny. Gin okelowa tin i area eni en aye dwoko pwoc bot mego, minista ki Lubanga ki dano weng ma gugwero kwir-ni. Wan obino i pwoyo pwoc enoni. Amito wadok ma iwa yom ki kany, pe wadok ma pe wanino. Lok mukene wan wabidwogo iye, ento tin myero wabed ki yomcwiny. Amito waco jami ma pigi tek keken. Me acel, mego minista amito apwo lwak me lapono. I kare ma an atye i lamwo, in ilwonga ni abin. Ma nongo peya praimari ocakke, wan agwani. An abino i te i te myeme tek. Waloko ki bulu, waloko ki mege, gin guwaco noka iwao pi bolo kwir ki mego. Ada gin guboli kwir. Amyero apwogi, apwo bulu ma gutiyo tic matek ki mege ma gutiyo tic matek. Lubanga medo gum. Nongo ka abino ki cuka na abino weng. Nongo kene wiya tye neno kabedo weng na abino. Ma peya acito mabor, Amyero alwong awobi Acholi ma wan watye kwedgi me nenone ni tela ma Lubanga oketo i adago, tela ma Lubanga oketo i Acholi ma kodi can onyako nyige macalo pa minista-ni ngati mo pe otuko iye. Wan myero wagwoki, wagwok matek wek litinowa mukene gimedgi anyim gin amego tek ine. Kodi abiwaco weng wek ami kare ki latin agwani wek obin omotwu macek cek olok ki bulu olok ki mege manok ci an dong aludo wiye. Yes agwani acoli. Cawa dong rac pi dong wiye wiye keken pien myero ami lamera ni cawa me lok kedwu nino i ninone pi megwa. Angeyo ni megina, nyimegina, wot ke atame wi lok ki doge ko, ee ca biwaco wiye wiye keken. Amito pwono wun jo Lapono, apwoyo jo Agago, apwoyo. Me mwaka aye me pyeraryo acel mukato-ni, wan weng waneno nen matir, waboro wi ki Yoweri Kaguta Museveni kun dok wutum cingwu wupwone kenwu. Gin oweko awacci wun wuneno neno kikome. Ladit-ti, i kare ma tye ki loc-ci, oweko ngom ma yam kwariwa lureny ma a ki cee oryemogi woko iye, oyelle okelo tek, okelo co-ni, weko en an kwe tye-ni, en aye nicung-ni, dano kulu tye ka pur nam i got laboro, ka ma kilwongo ni Adong Pii, ka ma kilwongo ni Kulu Dwong Goba. Tic aye wer lok. Yuwer oweko enene obol waco ni, Weko kwaro dek ki bot kor mudong dong pi gin ayot. Pien in ikwaro gujol amero, in ingolo ka aget, ma aleyo gin obol ki ite awok ka bim, cit acel lakum kum, ngolo ki ngo gwenge. Pien oye ni kor mudong mutimo bal, pe ni kiryem kore, iciko kiryem kore wa kunnu. Oweko wan ocito ki dog cam me lok i gin mukene, ento wun wutye kany i dyerwu waro dwogo myel kany noke bot. Meno pi tic pa Yoweri muneno ni dong ni latin ma tyene ding en timo gin ma myero en pe ye. Oweko latin muding ma lakwo ma balo jami pa wadi gilubo kore ki cik, giketo ki te cik, naka bedo gipwodogi gikelo kwede ka pwonyo cen. Meno bene oweko wan obedo dwe aryo adek mo ma pe wawinyo kor otimo more. En cik pa Yoweri ticce pien oweko acikarine tye kunnu ci weko an apwoyo en. Oweko pe tye sub county mo ki Kotiru ma pe kingeya iye. Kono akum kum, kono naka pel moro, kono kwene kingeya pe teko ka Yoweri. Yam con me koro gudong kwa oniang kany, in icito naka kalanga idwogo kany? Pe dwogo. Ento Yoweri oweko wan ocito. Tino tino wuo jo amyel. Tino wuo jo aket, tino wuo jo atoyo, ni obol wac-ci, ogono ki kacel, otuc kwede ki arem, obino naka kany, pe teko ka Yoweri. Ci ka diki bibino kany, wac en pud imito bedo, ci pud imito bedo atung piny, pud imito bedo kul dwong, pud imito bedo ka ket ka pur gin kunnu, wek Yoweri bene odok ka kwede kakare-ni. Wuwinye? Awaco piny pud leng. Amito bene wupwo lamego-ni obino kany me dwoko pwoc. Lok me lwoko pwoc i Baibul. Cen mubedo calo obedo latin pa Reverend. An bene amedo pwono en pi tic calo wonne, pi winyo pwony pa wonne. Gin en tye ka timo-ni otimme i Baibul. I kare ma Yecu ocango jo mogo, abongwen ocito te acel dwogo dwoko pwoc ko. Ee, nge ji penyo ni, Ene naka yam kibolo kwir kany? Ee, kitimo ngo-ni? Ngat mo odwogo kite kor dwogo-ni, Buru dano dong peke. En lamege Yitiri bene, jo mukene myero icake i kom dano apar, abongwen ocito oko ka lapwony dul tye ka ocito oko, acel dwogo ko, en acel odwogo en anga-ni? Agori. Ci dok odong cingo dong kare weng. Man tye ka pwonyo dano, pwonyo lutino matitino, pwonyo mon matino, ka ngat otimo gin maber myero ngo? Kipwo. Pien gin ma dano mumiyo kony mito ma loyo kwono en ngo? Ober. Wek dok wutiwu ni wuneno neno maber, wuyero lamego akelo akore. Pe abilo mapol mukene dong iwaco ko, ento winyo man. Ite calo lok pa Acholi, giwaco ka megi me guti tukel wun wumato ango? Lyet. Jo agago mege ki wira wa wuci wukel ka mako malyet kwede. Me acel, pok mo ma gipoko me poko cinia Calo kit ma kome tye labongo receipt kene-ni, i Uganda kom kare kimiyo acel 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 district acel acel. Ento pien megwa-ni tye i tukeno, pien wan ki loyo cwiny, wan bene waporo gin maber loyo. Nongo ka koro ocito bot Yoweri ni amalo anga ne bino agago dululwo dululwo. Pingo? Kaka ma Yoweri onongo kwi pacent 100 ki i Uganda bene tye kwene agago i Apono Sub County i Kaket Primary School. Ji onongo acel acel man dong agago ka miyowa aryo, acel nye omiyo pa Cwalcid, acel nye lamiyo, pien megwa tye tukero. Ento ni kiwaco lalok mo loko ni kitim security road-di, kaka ma tye iye lok pi lok, lok dong odoko dano, odoko kome. Lamego oyelle ocito bot jo me finance, nyo pe kipuro ki dog dano, nyo pe kipuro ki tek dog, nyo kipuro ki cente. Lutwa omiya cente, acwale jo ada wek gipur yone ma gudong Kamrono, adong pe, kulu dwong. Cito kede Kuriet tung nakanaka nge gicokke ki malo cito omiya pa Yoromme. Kwe wan tye ki ciling milion miya adi? Abic. Kede ki jok i mwaka-ni wanga dong ocako tugo yono. Wek tye pa yono gukel jami mabeco ma nen kiwaco ka koro mujongo ni ai okemo bak kany mutoka dong ngole ka ca. Bedo miti obed dong maber dong pede kede dong lok ayela kon mujong dong obed pe dong odong kulu me timo business ma otoka gicito kunu dong opur kwanga lori gamo kwanga lori gamo ngo yono dong bibedo me ngo wek onge got kany obed kabedo ma ceko cam kabedo ma dong olonyo ki iye pi yele meno yelle me ajikkine pi cawa dong pe. Lawur maca, ladit president owaco myero kimi appointment, appointment cim cimo jo ma kilwongo ni assistant RDC, jo ma konyo RDC ki ngo ki tic. Ento i district mukene me Uganda ni jo okene onongo aryo, jo okene onongo adek, jo okene onongo acel. Ento i Agago pien wun bino ka winyo lok, winyo lok bene wek odoke, wek bene okonywa. Wan wanongo adi? Aboro. Gin mo acel wan wanongo adi? Aboro. Ento dok wek RDC kono obi okwan nyinggi. Ento megwa ki i tuk keno, ji omako kikopo aryo, wan omako kikopo adi? Aboro. Atir myero pe dongo cim i lok. Ee, an awaco ni gin anweko obedo gwok nongo anyim tye kenyo ni latin pien nen gin aye te waco ni anyim pa latin tye wan olwak ka anyim pa latin tye nongo anyim bene tye ko ee an an anyero abunya do ka gin aber tye pa latin bino an abunya anyero pien ber ka latin obedo ber so En otito adugi ba i mwaka ma bino-ni mi dok kenyo. Akori diki wang ca ka wun wudwoko man gilwongo ni Minister of State for Economic Monitoring ni minister matidi ento en na dong en dok-ki ka wun wumine en twi ki percentage ma winyo sub county mapat pat me ada waco ni Akor dong bimuko kono kikome ento bilwongo ni minister matidi gilwongo ni minister ma ngo? Madit. Dong kibimito pi rom madit pe dok ture anywal ber me donyo i nyoka. Ci dong ka ngat a lodo wa nyoka-ni tye ka neno kite rom, eno ngat okel nyoka dok tye. Co meno nine eno. Bene mito pwono Yoweri me kelo kiniga nok i lok me security kany oweko kwe an bene atyeka woko mada pien tyeka gwok dano lworo cito malo kany ba eno wi kiloko ni gin atye malo kunu. Wan bene te okeno pi wac pe waco kany. Ka omege acel ma ocito wan keken guneno, gin openyo min woko gin ma timme kunnu pien obedo dako acel ki lakono kany gucito kanya wan wacito iye. Penyo en, Ee, wan ocito ki min woko, min woko tye kany ko? Penyo pi buk mo. Ci laco-nu oweko ticca bedo yot. Pien gire weko kono gunyom lwor, ka ocito ki dyang kikwanyo oko. Pien nino kikwanyo ni kunu ni, gin atime kunu ma wan pe weji we kany, be icano bene pe biwaco ento tawa tawa. Lite ki kunu pe kare ko, ee, kun co kun ngo, kun co. Co oyuero kede en kany, bene walego ni kongo bene yot, bene kongo med ki bedo kany. Wek ka jo-ni wigi bicelle, Nongo wiwa ocelle con-ni, wan walubo korgi kulu. Ci dong RDC otweyo bene matek. An onongo pe amito loko lok mo ni, pien tye nino me yomcwiny. Onongo pe amito iwac gin mo ma weko dano pe pwonyo. Amito lok ma tye ducu wek obed lok ki wek epwony ki dog gang ki nyer ki nino loko raa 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 ca aryo odiki. Ento pwonyo lok bene ber. Winye, winye, an aleo, amaro kuc mada. Alego Lubanga ni i te terana ni, Lubanga wek jo ada gubed ni ngo ki kuc. Pien tic pa latela ni jo-ni myero obed ki ngo ki kuc. Ka inen nino mo Catan bibwolla bibino kany ka weco lok ma tugo kinwu ki ngat mo, nongo dong atye calo acita ka piny, nongo amito kuc pe obed i kin dano. Latela ma bino cung i kin dano dok oloko lok kom lawote ni kono obedo ni, Ngat ma miti dano ngo olweny nino, ngat ma mito dano gumon nino, ngat ma mito peko obed i kin dano nino. Pien ka icako loko koma kany matek marac, jo ma tye kany gin aryo adek cwinygi obicwer ko, ci gucwero cwinygi gin aryo adek icwero cwinygi pingo? Nongo imito kuc i agabo? Pe. Ngat ma mito cung, ngat ma mito tek obin olok lok kome ni an niang oto kun en mino, an ba ka i lok me kur apur mada, abipwonyo mon dok weng, nimo bicako to bibedo pe ka oyera. Gire ko. Ento lokke, aa ca ca abino acungo, dano mene pe, dano bene yam pinye omyel, aa kom mene bene kom mene ni, meno konyi ki gin mo? Ka dano. cat calo woo. In itye gangi tic gin mo rac iye teni pe nongo ne teni. Ento woo ni kede kunu nongo ticci. Wek an awaco ki teni ni ne kong ma tye ogonyo lok kong ngom iwinje. Ngat mo ogudo cato muni ma batte in o peke. Ento dyang tye akuri ni ngat mo romo cato dyangi? In icalo ko ngat ma bino ka turo cwinyi ni ngat mo bot ocato dyangi o akuri ocato dyangi o ci mere ka turo cwinyi ne miti in ibed ki mon i kom akuri, ibed ki mon i kom bol, ibed ki mon i kom kai, ibed ki mon i kom lagen. Lagen cako cato dyangi nining? Lagen cako cato muni i cik mere. Gin ma watye i Uganda ni watye i cik. Winye lok ni ngom-mi pe mito balo cawa mapol. Wun jo akono jo mupengi maber, penyo bol wek oniang lok ada kaka lok ada tyen pe wacci-ni. Penyo bol Mateo, penyo Rina ni owacce pi ot yat ento onen tim mar yat odwogo. Penyo Obia, Obia tye kany? Tye. Ee, odok tyen mo ni kono. Odok Odok tyen mo. wot atila. Odok wot atila, wot atila. Lapwony. Gin camo obedo tye kene. Yes. Kanya piny omoko Yes, iye. yes. Keken ni, wan pud dong guloko weng pien ki myero gubed ni campaign tye wunu kene lit. Ento an mere cwinya yom, waraga acaga ni nen kicoyo bot won kor abic. Kiwacci wan onongo kor ka won kor abic ma guk ki ngom doro kono kicato oko, kiwilo oko, kiketo title ne o waragane tye. Kakare, ene kingoro ni myero kicoyo bota. Ni won kom koko wan owinyo ngom ma ngat mo onongo title me goba goba ni gingolo title le o. Amiyo kobri ki bot obor, amiyo bot olima, amiyo bot rwot kom adek. En an atye an atye agonya. Lok goba ogewa ni koko mukene pe doko lawinya pien angeyo gin ma nyuto ni kene loko lok ada ngo pe. Minga ma waci tye kicoyo ki i buk cit i sub county diki waci lagen niya waraga ma kicoyo ni title me nongo goba goba ni kingolo lagen opimini. Owinye? Caden me ajikkine, Kor caa-ni dano tye ka nongo catifiket, dano tye ka cono application ko eyo. Amiti ngat mo ki kinwu mo tye ka cono application me nongo catifiket ni. Ngat mo mito waco niya, ngom ma in itye ka cono application ni dong kinongo, dong kicato oko. Ngat acel mo tye? Ka ni ngom ma kicato oko, nongo in dong icoyo application ni kimiyi title-le. Wabed agonya pe waturu cwiny megiwa, pe waturu cwiny lutinowa. Waligo mere yot kom, waligo ni niang maber obed tye, wek kuc acel omedde ameda. An pe aromo wilo tera ki kelo mone i kin dano. An aloko lok ada, ka lok ada-ni konya, ci konya, ka pe okonya, ci nongo pe okonya. Ento nongo aloko lok ngo? Ada i nyim Lubanga. An dong ape ki lok mapol. Ladit. Davies onok kidega ibin buk ki me nyig gera-ni mon pa lurema-ni gin aye wek odok gang gibene ki yomcwiny dok wukong ber bange lakot kor ber calo en gin wan me bedo iye. Mukene weko dano muru dano dwol-li wek obed ango peke. So ladit RDC atamo wek pe wek ca anwoye. Lapana oye! Atyeno oye! Okole oye! Wan pe ocawo tic i dwe me abic. Lok bino ni jo mo okwanyo ngom moko ki bot Alai. Lok ocito opilo won kom abic, won kom abic ogona cim. Ma won kom abic ogona cim, delegation oa ki i Akel Paris ocito opilo won kom abic i 2021 dwe me abic. Wan obedo piny, olwongo jucani, wa i Cipany Maxon no. Ma peya wamedde ki lok, wait, let me do some investigation. I was given responsibility na ca yub me cokke lapere kom abicel ki opic awot kom abic. Man acito kwede opic abic, aa ki opic abic acito lapere ki ninde pyeraryo wiye aryo me dwe me abicel 2021. Onongo dano weng ma dong iyero ni dong iyero ni o lok me ngom ocakke i ninde pyeraryo me dwe me abicel 2021. Ma lok mo odoko tek. Lapor oye, Amiyo wan miti owiny lok i loka pire tek, pien Luyuda tye ka lok ki lok goba. Mito akony loko Luyuda ninyimwu kany ka maleng. I 2021 ma dok ongom ocakke, ma dege mo obedo ngwec i kin gang kany lapiny lapiny, kipimo ngom me cako dom me dok i bot Akitgo. Ma lok odoko tek ma ni won kom abicce, yako olima, yako obiya, yako odok atira, yako otyeno ki pa i mol ma aneno naka guru i got. Ma oo i guru, onongo ni ngo? ngom cani kiromo ikwanyo en i court iket injunction i court. Wan ki won kom abic ci oketo injunction i court i nino piru angwen me dwe apar i 2021 I mean 2021 wan won kom abic kop wa wan tye Kampala myero kany ma nongo odoko tek ki i court lok ocito bot minister me akwed tye minister dong ocito i cabinet ma nongo ocito i cabinet bot ladit lobo ni jo mo okwanyo ngom mo ki i border line ki tute matek ki bot minister Lok keni Gitute matek ki bot minista pien lok na tye i kot, Minista Akori, in summary, Land title anongo i gamo wi alii ni total is about 7 million Kopine tye bot won kom, kopine tye bot amyel kany, lawang amiyo bot jo kene aywe, kabedo abedo wot iye amiyo bot dano. Total is 7 million ki gin mo, lands, ma dong ikwanyo ki boda. Dok iboyo kit gum. Pien minista okwanyo wa dok ocito bot latit lobo. Land title kingolo. Mak Krista kore wa kingolo. Land title ka inongo piny ngolo yoyot. Ento Beatrice nongo tye i cabinet. Ma nongo kiloro i cabinet pien Beatrice bedo ki latit lobo every Monday. Dok kingolo oko. Ma nongo kidong kingolo oko. Ma nongo odoko tek. Ma nongo odoko tek. Jo mukene odonyo iye i mwaka ni nino aryo me dwe me angwen. Ma gicito ni gicito Kampala gicwalo petition ma an obolo iye yo ki cennena. Wan ki angol, yako kot pa lari, yako can. Jo gucito Kampala mukene pe omina akoni ma iye otuc ni wan obedo Because gin omyero omi pe. Gin bene ngiyo ki cwinygi, ento pien Dante ito kwo ki nyingi omego. Dante tole ki ngolo oko, ma jo acito Kampala, an anga acito kono acito i kingi. Awa ineno ka ocito Kampala, pe lok ango ma cito otumo. Ento ka ocito neno kite Kampala obedo kene ci ocite, neno ilwongo ni tua. Pien jo okene naka yam nongo wera ka longo, laporo kany pwo Kampala. Awaco ni kite Kampala obedo kene, ento lok ango pe ocito iye otyeko. Co gin acel en wamini latingo matek. Lok ango me gingolo oko? Ka dong cato ngom tye, onongo pe dok kicato i mwaka-ni. Ki bene cato mere ka bedo i lobo bedo iye luwil ki lucat. Luwil ki lucat bedo iye gamente. Gamente romo bedo LC ki bene catifiket bedo tye. Jo ma gicayo keken lwongo ni document. Ka ngat awaco lok ada, wukel document i nyimwu ki nying jo ocato ngom. Ka wat ka ngat ocato ngom pe iye, ci wuweko ngat ayenyo iye ci oyeny mot. Ento pe oyeny ki nyingwa, pien wan odongo mada. Pingo lokke girom cok ki nyinga? Ma atara agoyo lok ki botwu, mi waco ni lok olokke ki pe lok atir. Man en gonyo lok ma kiwaco ka cor ki kiwaco cor amero. Lwak, mito wunge ni mano bot dange opingnge onongo akwano ciling aryo i 1995. En aye dako onongo rwom me minista. Ma omiyo orwonyo bot ladit Owiny Dolo. Owiny Dolo obedo minista naka nen calo when I was in senior six. Ci gamente okwanyo rwom cane senior six nyo 2000 ka tye i pak. Ma gamente okwanyo rwom minista ma kagago dok obedo mwaka pyeraryo adek mukene ma agago ki pade pe onongo rwom minista. Ento onongo obedo dano timo yema. Ento jo ma giyero ki i ladit lobo neno ni opore me bedo i kabinette. Dok te lokke ni ngo? Ni eni ma kodi dong wan ocwalo Putin odoko wan i year onongo rwom madit ni minista dok i opic pa president. Alega ni wagwoko maber dok bene wagwoko ki nyeko. Gin ma pire olokke wagwoko maber wagwoko jealousy ni. I kin jo mukene ma koro tic matek ca tye minista obedo wu jo pur kulu rwom ni to ya kore oyelle ki rwom me imine wa cele ni pur kulu ni aka culi nyek. Wok dangi cito ka ket, ci itoko anena, cito kur dong A na kur dong B, ki omedde calo piny me angwen. Mako bi pur yore maber naka loyo in wok kenyo. Ma wun dok wucito kur dongi, dong bi ngweco kene amiya wang. Process me procurement is on, man aye tic ma minista tye timo ne i kom lwak mukene ma kiwaco ni. Now te loko ni bedo minista ka dano ma kubbe ki gamente tiyo matek konyo medo lwakke. Mapat ki eno myero wunge ni ni MPs aye tye angwen, acel keken tye minista ento MP acel ma kilwongo ni Ricky ki Agao West oyubo tong woko weng i sub county apar ki cene ne oyubo woko weng ma pii maleng tye Agao West anga tye kany moko Ricky oyubo cene ne weng ma Ricky oyubo gin cene ne weng okwanyo cene ne otunyo ki gudo woko weng ma kany acel Agao West. Akwede gudo kuca leng mada. Man atye lutica MP aryo mutimo. Ento mukene wa kero winyo gutimo gin ba. Gutimo gin mo. Mukene okano ciling ni pwod ikwo i kampen. An alego ni UBU ciling ni myero gicam woko weng. Dano gupoto i matone guto nge poto. Man opwoyo. Opwoyo. Wadwogo cing gire. Opwoyo tutwal lok mamit ma iloko. Ma dong ka atye me lwak, lok amiyo agika pien ca tye marac, kun wungeyo ni an Opore atye cungo me cito i palament. En ocungo me cito i palament me Uganda ni, tic tye ki poko apoka naka ki laporo kany, kancel abic ki won kom adek kwa ki pati acel. Gipoko apoka i kin piny. Ki bene wun koni mudok gang-ngi, ka wubuto piny i ot, dako buto i kor ot, laco obuto i doggola. An atye i kore line, wuweko kor wubuto i kona ot, wuketa ki i doggola. Wan waromo kor dong moko. An opwoyo Lubanga, Lubanga okonyi. Pwoyo tutwal. I woro madit. So ibicung konyo, ibikuro jolo won kom abic. City Council, Latin Solenge, Bud ka duk ka kidi, wa malo, omot lwak, yaka lok ki dano. Aculowu. Man aye luwot pa Tim Kedi. Lakwano wun wutye? Wun wutye maber? Gipwoyo Yecu Kricito. Akori oye! Leonard oye! Obol Matthew oye! Ci co lenge kono. Opore twal Mego Minista Ladit RDC i tim ma watye kwede ducu i nino ma tye ni Lakono Sub County. Kancila abic me Lakono. Ento angeyo ni minista ma wan onongo tye agago kany ojigi kom JJ Otim. Awac goba? Wuo ka wun wukato ki mego. Oh, winjo. Ojigi kom winjo. To wuo ka wun wukati ki mego, ci mego tuki kato woko. Ni rob. Nyaka won kikome. Ka telowa, wamito ni wadwoki. Ka wadwoko, pe dok bedo Minister of State, dong bedo Cabinet Minister. Man aye gin ma wan yenyo. Lakono wan oye? Wan oye? Wan oye? Pe ole wiwa. Pe ole wiwa lakono. Pe ole wiwa. Mego an angeyo lapor pe inen dong kelo cwako gin mo ni. Pe bedo calo but piny mukene ma wacci ni aye ento diki dong owene ocito kany mo. Bed ki gen ni lapor tye i ngei. Wan bene wamito wacwali wek pinywa ni. Ma kome ayela pol iye, calo ayela ka lyec pud tye kwede magwar adada, ma cam ka dano pe tye ka genne. Nino ki nino ripot bino ni lyec oketo nyim. Itin lyeci mogo bene dok tye ka donyo matino tino. Itin lyeci mogo tye ka donyo matino tino. Itin lyeci-ni a ki i kinwa. Ngati mo oyele pi mwaka acel, in icito ki dyewor ikoyo i nyimme o. Gwokke ka tero. Gwokke ka tero. Wegine tye ka buto i poto ka tero ba? Dwak kare kikome. Kilwongo nyinge ni Lukuru Bulu. Ci wugwokke. Co meno peko manok nok ma wan watye kwede. Pe amito adur i lok mapol, ento amito awecci ni ka idok, dok ma cwiny opong ni lapono tye i ngeya. Apwoyo. Dong ci ipwo do meno aye won kom adek. Ladit wapwoyo lok, wapwoyo matek adada. Twon co bed piny wapwoyo ni wiye owil. Ah, lok dok omina owiya owil o. Atye ki wegi komi ma oa ki sub counties mapat pat. Oa malo for recognition. Kati, wek bed wumot lwak laboro. Wucing cwinygi mene ya? Wucing cwinygi, wuwaccigi ngo ma tye ka timme botwu kunnu. Wun bene mono ki i nge nego, kede ba wubino ka guliwa lee. Lapono oye! Akore oye! Wamotowu lwak me lapono. Mego Minista, RDC, Area Councillors ma gitye kany, ki lwak weng an amoto ba, nia kilwongo Cere Daniel, atye won kom adek me Katongo Sub County. Wun wungeya? Apoyo matek lok tye adek keken. Me acel, kacokke ni me Gabego Beatrice Akori pe megwa. Ento an atye ka lok ma wigi kome adek i Agago District. Ci amito ni agweliwu wiye wiye. Pire tek ko? Me acel, Mego Beatrice Akori pud tye dano ma ocung kedwa. Ka ineno mego ma kiyero tyen me acel, tye ka meddo keto gen i kom omine minista. Eno-ni pwocce an adwoko bot wun macalo lwak me lapono pien wun aye wucung ki mego. Me aryo, mego Akori kit ma an aneno kwede ki jo mukene bene oneno kwede mwaka abic pe romo Akori. Wun bene wungeyo kit-tu ko? Ka nongo ni mwaka abic keken ki tic ma Akori otiyo-ni, onongo aneno ni tic ma Akori otiyo dit ento mwaka ma kimino nok. Wun wuye ni kigwok Akori wek mwaka-ni omedde? Ka nen dong Akori ocung i constituency acel keken calo bigwu moni ma romo pye got-ti, kono oneno ticce. Onongo oneno ko? Me aryo, wan wawot i kin piny. Mego Beatrice Akori tye i kin jo ma kikwanogi macalo lutic matek. Rekodde tye. Rekod me acel i Uganda olu ka in ineno Agago keken aye onongo Assistant RDCs abiro lawange celo te tela pa Akori. Ma myero awaco bot mego ni ka pud doge tye ayaba kit ma wan ogeno en ni kiwek omede. Me agikkine amyero awac botwu an awinyo werwu kany kacel acel. Lok kom kuc wumito, lok kom lee bene wuwero, lok kom poto mojong bene wun wuwero. Iye ada, wan lupatongo wan wugenowu macalo kwot ka jo Agago. Ka dok amyero otuko ni ruk ci wan obe. Apwoyo tekcwinywu. Tekcwiny ma wun wutye kwede i boda-ni aye tekcwiny ma Acholi pola kare gitye kwede. Legana dong tye acel keken ni gamente tye ka tute me nenone ni kuc ki botwu obedo tye, pien ka kuc tye i boda wan bene nongo watye ki kuc. Wer ma mego owero kany otono cwinya, dong alego ni ka ce twere, jami ma tye ka timme i boda-ni kiti matek wek odok piny wek megi gucak nongo kuc. Ci tin-ni kit anino-ni pe megwa-ni, an alegowu ni ka ninowa bene oromo. An bene dito mac apenyowu pi gin ma tye ditte, an dong pe amito gako i adek. Apwoyo. Pwoyo matek lwak jo lapono. An amot Robert, an kilwongo ni Okile Robert, atye won kom me adek me Ajari Sub County. Apwoyo binowu tutwal, amwodo ni anen con, aneno mitiwu kit ma tye kwede i kom mego. Legana tye ni omedde ki lakodi miti enoni. Mego tye dano maber, watye ka neno kit atye ka konyo litino kwan kwede me anyira. Kit yo mo keken mego tye ka konyowa iye. Legana tye ni lakodi cwiny enoni wamedde kero wek ocit omed ga madwong ma dyere romo konyowa. Mego minista kacel ki ladit RDC, legana tye kany ma naka ne acakke winyone lok kom lye, lok kom alok, legana tye ni wucit wubed piny wek wukony jo laporo pien ka cam peke, Jo ni eni ni pe obinen kit ma gin tye ka nen kwede ni. Pien gin mo ma dong mapat ma kitye ka koko iye ma dong loyo gin acama peke. Ka lee tye ka bino ka balo cam mogo, wabikwo ningo? Wabiculo ki tino kwan ningo? Co legana kare eno keken. Tin pe nino me lokwa, an alego jo lapono ni otur cinggi kidwok ka mego keken. An apwoyo matek. Lubanga ber. Lubanga ber. Kare ducu. Mego Honorable Minister for State and Economic Monitoring in the Office of President. Ladit Lavington Nok Kitega, Ladit Tara DC me Agago, Honorable Councillors abic me Agago District Lower Local Government, Lu Agents pa Mego Minister Kori i kine tye Omera Gwani ma tye kany kacel ki tim ma mege ki Richard tye kany. Sub County Coordinators aneno omera Oryec Martin Olyam tye kany kacel ki co pe ki lwak jo lapora ducu wuye i cawa eni an amoto officer ni an amotowu lapora oye there is something wrong an atye ki message me aloka ma romo gin adek loko minister lwak oye an acak ki pworo wun Lwak me Agago ma kato ni Lapono Sub County pi kwir maber ma un wuloko. Dano ma onongo en pe tye minista ento tye member of parliament ma megwa ma bene onongo tye i opposition. An bene abedo i opposition ento onongo itima ka itima onongo pe atye opposition i jami mabeco. Oweko wan oyero mego minista Akori. An angeyo Akori i mwaka alip 2006 ma onongo kitemo cimma. Onongo kitemo cimma ma larac ni abed lawang bulu onongo kot George ma lacat wil ma onongo tye ka loyo dit wang ladit wi bulu me Lapono Sub County. Ci an lamera obino bota mwaka 2006 ni wan ocung kede macalo bulu wek wan oyere me bedo District Youth Councillors me Pader. An abito i en kwir kabedo Sub County abicel acako ka dila agiko won. Bashir lamera okato kwir mego yar apwoyi gin ma in itimo i kare ma atye Youth Councillors. Mego omina dir ni apoka wang adek i Laporo Sub County kany. Wan wapoko an pe adong ki mo en ni moko caden ki okwir kwir bedo ka ket kwir moko loka ni ber pa akore an acako neno ki kenyu. Akoro odwogo Akoro ocung me bedo member of parliament en pe okato kwir ento ki kero ma en tye kwede ki tim ma en tye kwede ladit lobo neno ni ber myero en edi i langete. President okwanyo mego Akori okelo langete ocimo macalo ladit RDC lawang president i district mo keken ma nongo en otiyo iye. Otiyo maber. Wan wamoko i kare ma jo me kwan ni adwogo Akori i kalongo. Akoro waco, jo me kwan ni awaco wan Akori yere, myero wan oyer Akori me bedo MP. Lwak oye an apwowu pi moko caden pi yero mego. I kare ma kiyero mego, an angeyo jami mabeco ma mego timo. Atamo ladit won kom abic tye ka bino. Oye bene ojol nen. Oye ojol nen won kom man bene ma loko ni an bene apwoyi. Lawor ma mego dong wan wayero. An atye sure me acel wan mubino pi ka mego wan obedo ka lok ni mego bibedo minista wan tye ka yero minista lok eni ni pi jo mubedo ka loko matek pe opoto oweko mego bedo minista. Ka i compare i ticce ma lalok ma en otiyo i Agago ki i compare ki mwaka 15 ka jo mukene inongo papatte tye mego an alego ni lakodi cwiny ma in itye kede ni in imedde kede. Yo eni ma wan mere pwod igero agera lawor ni mego akori. Yo eni kare me wi polo onongo yo rac pe cito aye i wi polo. Myero akobe kacel ki district leadership oweko kitimo spot i ka ma Oweko mutoka woto obedo bedo mutoka tye ka wot. Pud oye bedo wan okwo laminwa. I kine kany wan ongeyo lutino mukene ma mego kwanyo ci ka culogi. Eni wek ber pa mego ci lwak an pe amito alok mapol. An amito giko lokka ki mino information ma tye cul taci kong kwan lutela man abikwanogi. Ladit RDC mego bibedo akode kacel ki rwot kom abic me Agago District. Iye an aminu message eni bene anego kede ka bed wun dok wuwinj lokka ni. Wan obedo ki kacokke i nino ka Tucson County nino 11 ma MP ma megwa Amos Owoto ki tim ma meggi, otiyo mere oweko caa ki i kine, Richard, kare ma bedo ka loko latin gwok i kom latin jo gire ato. Lok ma giloko kunnu ki ma naka ne won kom me lapor Sub-County tye ka waco ne ni, An pe angeyo ka i wi lobo ni dano ka ka bedo macok ki lawote ci giloko lakwede kin lokwu. Wuye bene awecwu ni i kin lok ki Amoi bene dok guloko matek twatwale latin ma can ma gilworo wek Richard oloko. Owaco ni won kom adek me lapor Sub-County Wot kom adek me ira to sub county, area ka 50 me Lapor sub county, area ka 50 me Ira to sub county, ki mego Akori e RDC kacel ka Leo kwalo calo ngom pa lwak jo Iran. Lok eni pe obedo maber i kit ma an awinyo kwede. Nongo obedo ka cokke ni man mocel kadi Ira to an macalo wot kom abic adek ki nia kwar piny ento atuto abedo iye paka tek akateko kumaka. Ci lwak wan wungeyo maber mada ni jo me Middle Forest Authority obino kany guloko kwedgi macalo jo Lapong. Lwak jo Ato bene jo me Middle Forest Authority gin ocito gin Ato gin oloko kwedgi macalo jo gin Ato. Ento an pe angeyo anga mucato ngom ki ngat owilo ngom. Ngat ocato ngom ka wan dong wacato wan abicci ci kikel ngat owilo ngom eni oproducing receipt i Lapong Sub County, oproducing receipt i gin Ato Sub County ni cing won kom abic en, cing mego Peter Lakwed en, cing RDC en. Ci ci ka ibed kacel ki lubut jang Alekijanda, wek ginyut ni an acato ngom ada. Ento ka wupe, loko lugen pa lok kany mego. Ento atamo ni myero wun wuniang pien kanya arwatte kwedwu iye en ene. You go deep and investigate from community me Lira to and then community me Lapor Sub County. Kanya acoko bedo iye kare loko lok muna. And this is ka ngat acokke wali pe icito ka rono lebi kanya ja oto iye ni wek jami mukene olweny. Awaco man pi Lubanga ki lobona. Amen. Apwoyo, apwoyo, amyero akwany kare ni bene aco won kom abic ma megwa ma odong i kinwa, apwoyo won kom me gimo. Wiya onongo owil ki lok acel mo, kun nino amako waraga-ni, nego. Alegi ni cukul-li ma in tin ibedo iye eni, en cukul ma dong dit. En ni latin kawo ka schools weng ma i Lapor. Peko ma tye iye pol. Dong ongayo lunywal loko ci lutela me school tye ka lego kony ni kikony ni kiger ki staff quarters. Waraga gi en wek ami cimwu apwoyo. Pwoyo matek, wadur cingwa wapwo jo ma oloko. Legana tye ni ka alwongi ka lok, juki luwote mukene-ni nyutgi anyuta, pe ki cwiny marac, ento wapok cawa ki luwotwa. Wot kom me pati, ye kong wek mon apito dwogi dano i mut ci imedde ki lokki. Yes. Wot kom me matek. Wabijolo wot kom pa Padi me lok kwedwa. Cwale dong tye ka donyo woko. Wot kom wabijole ki nge nino pa jone. Wajol won kom pa party NRM won kom wajoli. Honorable ye, Sibiro ye, Minister ye, in nino me yomcwiny tutwal, meno wa acel wadwok pwoc bot Lacwec me miyowa o i nino matin, alego loko ni oling, dano obed piny laling. Walego ni wuti woro. Woro matin myero acwal pwoc bot Lacwec me miyowa kare me bedo nino matin ki yub me dwoko pwoc pa Minista i Lapono. Acak ki dwoko pwoc bene bot lutelwa mapat pat. I kinwa kany tye Area Council abic me Lapono i Agago, ladit won kom abic, RDC, kacel ki minista ki lutela lwong mapat pat. An amoto i nying Lubanga makwo. Mito acak ki pwoyo won kom abic ma loyo Agago pi tic matek ki ladit RDC ma Lubanga okelo i Agago pi gin aryo me tic matek. kacel ki minista oweko kuc ma onongo wan pe wamito ni romo nen, onene labongo ni Lubanga omede gum ocul lucul madit ma pe twere. I lapono kany, mito awac labongo lworo ni lwak me lapono cwako gamente pa NRM 99%. Wi opo i mwaka alip aryo ki 15 ma onongo wayubo kwer me kwero NRM i Lapono ma dano olokke i dye bar kany dano maromo miya abiro ma onongo gitye i opposition gulokke i Lapono kany i kare onongo minista pe i lobo ma mega kany wacito dwaro minista wa ki lango an kikoma acito adwaro Sam Ingolo aye wakelo kany ye ojolo lwak ma gulokke dano miya abiro oweko Lapono gucwako gamente NRM ma gin oloyo ki i Northern Region. Myero wadwok kwo iye bot Lubanga. Ka medde i kom meno, Lubanga oneno ci kica omako, ci okelowa minista i agago ma latin agago mego minista Beatrice Akori ma wawakke kwede ene owe latin ma miya bedo i kinwa kany. Walego bene Lubanga me polo ni omeddiwa bedo pa Akori minista i palament me Uganda. Mwaka 35 mukene mudonge, en otyeko mwaka angwen dok obed mwaka 40 nongo odong mwaka 36 ma obedo wa minista i cabinet me Uganda. Meno legana aye ni bot Lubanga obitime bene kit meno laro me aporo wa i kom meno. An amito kwano jami mabeco ma minista otiyo i alaporo kany manok nok. I kine tye otilo kor dul me coalition mapat pat ma gitye i laporo kany. Pe i ducu ento tye ka tute me oro iye ducu ki acel acel. Otyelo kor lumego me coalition mapat pat. Meno wadong ci ma wapwoyo minista tutwal. Kabedo ne lac adada ento tute ka ineno sub-county ma tye i Agago en aye dit loyo ki i Uganda. Village ma tye i Agago en aye dit loyo ki i Uganda ento pud tut. Ticce mukene mutiyo en otyelo kor mego awaro me i cuk mapat pat me yero poto kany weng ki kore ki kore ki cente mogo manok nok me tyelo korgi. Myero wadong ci myero wapwoy minista pi tim eni ni pien otimo yelo poto. Ticce mukene ma otiyo maber ma Lubanga pwoyo pi culo en iye ki wan dano bene wapwoyo en iye wa lega mapat pat me Katoli, mere. Union omiyo uniform ma kulu neno kulu rwenyo ki kinwa kany en aye omiyo Lubanga biculi pire latin adada kede tiyo tic pa Lubanga. Mego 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 ma layom cwiny ma maro Lubanga ka oneno kinwa kany po ket ki mege mukene ye yom pwonyo ki dano ducu ata pe calo lucam pe calo luboro pe calo lulonyo pe calo jo lutino kic ye yomme ki dano ata Lubanga myero icule. I kin jami mukene ma otimo en aye otute i agalo kany tye parishes ma romo miya aryo ki wiye. Ento i kom parishes kenyo ni kwanyo lutino acel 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 tye ka cito ki i secondary school, lutino anyira gutimo peny maber i aporo kany bene tye meno wapwoyo latit minista. Kit mukene ma latit minista bene otimo en aye lutino lapono ki lutino agalo mukene ma gukwano i rwom ma malo ma onongo pe gitye ki kero me cito i rwom ma malo, en okute me cito kwogi me cito ka kwan i level ma malo kono digiri, masta i lobo mukene mapat pat. Meno wapwoyo ladit minista wek watye ki mec. Gin mukene ma ladit minista otimo en aye loko PDM. PDM wiye opo i kare mogo me acakki dong oboko adada i agalo kany. En obino en kikome owacci ka pe kipoko ciling me PDM ma pe ki-releasing woko pe bia ka i agalo. Pa otime ma dano ocako nongo PDM en aye otimo. An dong atye wot nongo caden ki kama an abico tye cadena. Lok mukene oyubo bene lok kom omyero lok kom land title en aye otute iye weko land title obedo dano gamente okelo ma wele yot ma kelo lacam nongo ngo me land title en aye otute otimo eno. Gin mukene ma ladit minista bene otimo ma pe akwano atyeko en aye otute me kelo kuc i Agago ki RDC ki wot kom abic ki ludito mony mapat pat ka oneno kuc obedo eni tye enini obedo dutu pa megi. Dong lega na tye ladit wot kom abic ki RDC ki ladit minista peko madit ma wan omito wutuc tye wek gamente otim en aye walego ni security role ene walego ni ka gamente ye Kikwany security role bene kicwal i tuk kin ya ki otom me cito orom wek okonywa i lok kom Karamojong, okonywa i lok kom lyec, okonywa i lok kom lok me mayo ngom moni. Ka security role tye kuca, mony ducu kikwanyo, kicwalogi giriye i teng gudo kuca wek kany odong nono, wek yamo pe okati, wek ogwoki, wek kong onong kuc ma labina. Meno lega eno. Lok mukene ma acito ka giko kwede en aye i labongo kany ladit minista. Watye ki parishes aboro, watye ki ministers 113. Ka ineno joni weng gicwaki pacent 94. Gicwako Museveni pacent 94. Iye ma wibino ni abino wacci labongo ilworo ni ki i Agago district wan wabitute matek ni in ki Museveni ki alelo ki RDC ma pe gibolo kwiri. Wan obimarowu dok obinongo kwir rwom ma lamal. En aye loyo ki i agalo man pwonye lapwony ki i nyim Lubanga. Lubanga me polo bedo kum lwak ma laporo. Waribo cingwa i kit ma wamaro kwede, kit ma waribbe kwede. Wajolo minista, waribbe kacel wek kuc pa Lubanga odig bedo botwa. Aloko man pi Lubangana ki pi lobona. Amen. I pwony Yecu. Maber. Ageno ni pol dano onongo tye ka mito neno dano laco mabor ma kome dit, en aye won komwa, ento pe kom marac. Nancy otye ma kome lit. Otime wukete i lega. Honourable Minister, lok me Forest Authority, Forest Authority ma tye i wi got Lapor-ni tye ka keliwa ayela. En ayela-ni pe tye ka bino ki bot Ngati mo mapat other than MP ma megwa Amos Okot. Wan pe walwore. Ceng en donyo e piny ru jo Lapono ore en ore dong canduk wek wanen wanen kwene ma co bene tiyo iye. Koni won kom adek me lira lado obed tito odite ka lok ki koni. But wan wajoro, walworo got, wanongo kwene ma yam British oketo got tye iye, lwak omoko ni got-ti yam kiketo con. En cikke tye ni forest bedo malo, forest mo ma cito piny ober. Ento Jo ma mito tic ki kwiya piny wa wek inong kwir pud bino nyweno tyen lok enoni. Icito iwacci, An angeyo ni Lubanga tye kany. Icito iwacci, Waco en ni it is becoming too much. So, mego, pe me balo cawa wek wadok i kom lok mukene kany, wan wapwoyo. Man aye mego akori. Tye minista.